Yo, don marli atum, lake kopima pute current a-post dei yo. Yo. Chebeng lo. Vang tanglo yo guys dei. Yo, chebeng lo alam abang ke yo. Kurung vang anpin lo yo. Lasi guys, lake nama pute nahok ta kali lo. Oh, la hedi, current a-post hedi. Lake nama pute nahok ta kali dei ho. Lake ke, oh, Jonto Rongpi hem hedi, lake main town. La flyover bonai bom lo mati di. Yo, lake dak ma lo. Lake nahok ta kali stadium adung hedi, lake town angbong ma lo, boyar angbong ma lo. Kahelo pik atok nane pu ta kali lo dei lasi. Nanglitum chetheklong det tahai pu ma ne hedi lasi neli patheklong aphan pusi nanglitum aphan. Lasi APDCL company mate department atum hedi. Nanglitum la bangso aninjok mate la current a-post hedi. Nanglitum nangchelang ik det tha te pini penap angbong nangchebonai ik det tha athe. Lake monit atum kachehelat kai masi hedi up down lake town angbong main boyar penap mati hedi lasi mo. Laso bangso a-post kekrep pute ne ilitum sung det tahai. Monit atum chipu thekthe rodun klok tahai mati di lasi non angbong lake kekrep po pini penap angbong lasi nanglitum chihumri ik det tha dei lasi. Neli laso bangso video pensi neli nanglitum aphan nangpachini ik lo ta theng la-an lo dei ho.